Emrys yn ddyn yn 90au, mae o efo Parkinson's, mae gynnaf o'i gymlethodau iechyd. Si yma gyntaf, ddefrys wneud i'n byd o'n cysgu'n gadar. Ac o pawb yn deud, diolch yn clywed i'n byd, diolch yn wneud i'n byd o'n cysgu. Ond mae'n achlysur o'n lle dwi'n teimlo dwi wedi gallu adnabod, di body language o i wybod, pryd i fynd at efo, pryd i beidio. A mae o fel rhywbeth o wahoddiad. Dwi wedi teimlo rhyw, ella, fel mae rhyw bond cerddorol o'r dechrau un hefo Emrys. Ond mae ffordd mae oeddi ymateb i gerddoriaeth wedi bod yn anhygoel. A dwi'n meddwl bod pawb o'r staff yn teimlo bod hon yn stori arbennig iddo fo. Mae'r rhyfedd dwi roed wedi sylwi ar ei wynaf a fel hyn. Achos yn yr achos yma, dwi wedi bod yn gweithio yn chwarae'r delyn. Ac o'n i ddim yn siŵr os oedd Emrys yn mwynhau'r delyn a dweud gwir yn onest. Ond be dwi'n weld arno fo, mae'n gwrando mor astud. Mae'n cymryd popeth i mewn. Mae hwnna'n haws i chwarae. O, wesh. Mae Emyr. Cos pan ddech chi chwarae mynna? Nes i ddim sylwi hynna o gwbl a bod yn onest. Ond mae o'n dallt be dwi'n ddeud. Oh. Wow. Now ni ddim yn nes i ddim sylwi hyn ar y pryd, rhaid i fi fod yn berffaith onest. I ydy mae'n sychu teigryn, ond mae o'n meddwl, mae o'n ystyried, mae ymateb o jyst yr dwi'n cysuno. Mae o'n deall, da ni'n trafod yr un iaith, mae hwnna i mi yn werthfawr ofnadwy i'r gwaith a'r prosiect. Os yw cerddoriaeth y bod fi'n gallu bod yn llwybr i wella ansawdd bywyd y pobl yn y cartref, yna dwi'n meddwl bod fi'n gwneud yn gwaith.